Helo, heddi byddwn ni'n edrych at pam mae'n mor bwysig i brwsio'ch dannedd gan edrych ar y bacteria tu fewn i'ch ceg cyn ac ar ôl brwsio'ch dannedd. Felly, mae ni yma mewn y gweithdy, peth gyntaf yn y bore, cyn dwi wedi brwsio fy ddannedd i, ac barod i cymryd y swab gyntaf. Ond cyn hynny, rholiwch yr intro. Iawn te, dechrau bant efo'r swab heb brwsio. Mae'r swab yma nawr yn cael ei smirio dros plat eigar sydd wedi ei sterleiddio. Byddwn ni'n labelu hon yn UB amdan unbrushed. Nawr mae'n amser am cawod. A dyma fi glan dannedd wedi ei brwsio ac yn barod am yr ail swab. Unwaith eto, rydyn ni'n cymryd y swab ac smirio fo ar draws plat eigar arall. Byddwn ni'n labelu yr un hon yn B am brushed. Nawr mae angen parhau ddau sampl rheolaeth. Yn gyntaf, rydyn ni'n cymryd swab sydd heb ei defnyddio ac smirio hon dros trydydd plat eigar. Byddwn yn labelu hon yn C1 am control 1. Na fydd y sampl rheoli nesaf yn cyffwrdd swab ac yn just yn cael ei hagor i'r awyr. Byddwn yn labelu hon yn C2 am control 2. Rydyn nawr angen i rhoi amser i'r samplau i tyfu. Iawn te, mae wedi fod 1 wythnos ers y swabiau, felly mae'n amser i edrych at y canlyniadau. Wrth iddyn ni cymryd bant y lidiau o'r platiau, mi rydyn ni'n cael fach o sioc. Gawn ni cymryd look agosach at rheini. Byddwn ni'n wneud hon yn y drefn a wnaeth ni parhau nhw, gan dechrau efo'r sampl heb brwsio. Byddwn ni'n disgwyl i'r un yma cael yr mwyaf o tyfiant. Yn gyntaf, na yw hon yn edrych fel y sefyllfa. Ond os ydyn ni'n edrych at hon o dan microsgop, rwy'n gallu gweld nifer mawr o cytrefi fach pob man wnaeth yr swab gyffwrdd, a hefyd cwpl o cytrefi mawr. Nawr gawn ni symud ymlaen i'r sampl efo brwsio. Wnaeth rhywun yma tyfu llawer mwy na oeddwn ni'n disgwyl, efo nifer eithaf fach o cytrefi, ond maen nhw i gyd yn eithaf mawr. Rydyn ni'n synnu at hon. Gawn ni edrych at yr samplau rheoli i geisio darganfod beth wnaeth digwydd efo'r sampl yma. Gawn ni dechrau efo control 1, oedd wedi cael ei gyffwrdd gan swab newydd. Dylse'r sampl yma efo braidd ddim tyfiant o gwbl, ond mae yna nifer mawr o cytrefi mawr. Na oedd y swabs yma wedi cael ei sterleiddio o fewn y lab, ac wnaeth ni defnyddio nhw yn syth mas o'r paced. Mae hon yn phroblem efo'n methodoleg, ond hefyd rydw i'n gresennu rhoi'r swabs yma tu fewn i fy ngheg. Ond o leiaf, mi rydyn ni wedi darganfod beth wnaeth fynd o'i le efo'r sampl wedi brwsio. Nawr, gawn ni siecio'r control 2, oedd wedi cael ei agor i'r aer. Hon yw beth byddwn ni'n disgwyl efo sampl rheolaeth. I gyd sydd yno yw 2 cytref eithaf fach. Mae hon yn allahau fi i fod yn hyderus
fod ein platiau yn sterile, ac na oedd yna unrhyw beth rhy afiach yn yr awyr. Wel, os ni wedi gweld unrhyw beth o'r test yma, yw i byth rhoi un o rheini mewn eich ceg heb wedi ei sterileiddio'n gyntaf. Ond, mewn wirionedd na oedd y canlyniadau yma yn dibynadwy, roedd o heb wedi cael ei rheoli yn gywir, felly gawn ni edrych at cwpl o astudiadau academaidd sydd wedi cael ei gwneud mewn y maes yma. Mae nifer o astudiadau gan gynnwys yr gwaith o G. Betty et al. Yn blwyddyn 2017 wedi ffeindio cydberthynas rhwng hylendir y geg ac glefyd y galon. Y syniad yw pan ydych chi'n anadlu mewn, mae'r aer yn cario bacteria o'ch ceg i fewn i'r ysgyfaint. Mae wedyn cael ei gymryd i fewn i'r broncylau ac teithio i fewn i'ch system gwaed. Mae bacteria o'r ceg hyd yn oed wedi cael ei ffeindio tu fewn i rhydweli arthrosclerotig. Mae'r bacteria yma yn gallu achosi'r system immunaidd i ymateb gan achosi hymchwyddiant o'r fesylau gwaed. Mae hon yn gallu achosi trawiadau galon ac ffyrddau arall o glefyd y galon. Felly, plis frwsio'ch dannedd. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Plis gwylio'ch wythnos nesaf. Bydd hwnna yw'r rhaglen arbennig San Patrick ni, ble byddwn ni'n edrych am pam mae gen i clovers 4 dail. Ond, tan y tro yna, plis rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!